Kalau dorang tersedar tengah malam, dorang akan ada dengar bunyi tok tok tok. Seperti yang dijanjikan, saya akan upload video cerita seram saya. So, saya akan share pengalaman dan juga bukan saja daripada saya, tapi juga cerita dari kawan-kawan saya. Cerita seram ni kebanyakannya berlaku di asrama ataupun college lah. Okay, tapi kita kena ada music kan, baru ada feel kan. So, music please. Okay, basically saya ni sudah tinggal di asrama sejak saya berumur 13 tahun, which is saya form 1. Kalau kami di Sarawak ni kan, tinggal di asrama dalam masa umur yang muda, masih kecil lah, maksud saya is perkara biasa. Sebab kan kebanyakan kami orang ni tinggal di pedalaman, so sekolah jauh. Jadi benda biasa lah. Cerita saya yang pertama ni, semasa saya baru first time masuk asrama kan, saya tidak payah sebutlah nama sekolah saya. Kami orang ni ada 3 orang kawan, saya, Jess, and Lin. So kami orang 3 ni best friend, very close. Ngam-ngam masa kami sekolah menengah, kami ni ditempatkan di sama bilik, which is bilik 7. So kami ni happy lah. Dalam satu bilik tu kami orang ada macam 24 ke 26 orang begitulah. Semua form 1 kecuali 2 orang saja form 2, which is ketua bilik dan penolong ketua bilik. Kamu orang tahu sendiri kan macam mana katil di college, which is katil bertingkat 2 tu. Since si Jess ni dia takut untuk tidur satu orang di katil dia, so dia tidur dengan Lin. So katil Jess ni kosong lah macam tu. Dan saya lah pergi tidur sana kan, tapi kami orang ni bersebelahan lah macam tu. Tengah malam macam tu saya terbangun. Dalam satu bilik tu dia memang ada jam dekat dinding lah, jam besar macam tu. Dan satu saudara tu terus tengok jam pukul 1 lebih macam tu. Saya dengar bunyi orang cuci baju. Kebetulan bilik 7 ni dia berada di atas washing place. Kalau budak asrama saya rasa kamu orang tahu washing place di asrama macam mana. Dia macam besar. Lepas tu dia ada sinki panjang, and then ada pipe sana untuk kami cuci baju, di sana kami mandi. Sedangkan kalau di asrama masa untuk bangun tu is sampai 10:30 saja, and then after 10:30 semua tidak boleh di luar bilik, semua mesti tidur, tutup lampu, tak boleh ada yang mandi, tak boleh ada yang lepak-lepak di koridor, semua tak boleh. Macam pelik lah, siapa tu apa tu, kenapa ada orang cuci baju? Kan masih innocent lagi, tak tahu apa-apa kan. Keesokan harinya saya tanya kepada ketua bilik saya, macam kak gitu, semalam kan saya dengar orang cuci baju tengah malam jam 1 macam tu, boleh meh? Saya bilang, saya tanya begitu. Dan muka dia terkejut tau, dia cakap macam ni, Suzan, lain kali kalau kamu dengar benda macam tu lagi, kalau lebih jam 12 tu, kalau kamu dengar yang pelik-pelik macam cuci baju kah, dengar bunyi apa pacak lah, kamu jangan pernah tegur ataupun tanya orang. Saya fikirlah, kenapa? Tapi saya tak berani sudah mau tanya lah kan. Yalah, udah orang cakap macam itu, takkan kita mau kenapa tak boleh, kenapa? So saya biar je lah. So cerita kedua ni is daripada kawan saya. Untuk katil bawah, kamu orang tahu kan dulu macam dia orang ni suka gantung-gantung kain tahu dekat katil atas untuk ditutup dia orang punya katil di bawah tu, macam mau buat macam kelambu lah begitu. Adalah satu kawan ni, dia tidur di bawah lah, so dia rajin lah letak berkeliling tu kan untuk tutup dia punya katil bawah tu. Tapi kan malam-malam dia tersedar tengah malam kan, and then dia nampak ada orang selak kain dia tu. Orang kah? Bukan orang, dia nampak ada benda selak kain dia tu dan tengok dia tidur macam ni. Dan start dari sana kami orang macam tak dibenarkan sudahlah untuk letak kain macam tu. So cerita yang ketiga ni, ini saya rasa ini sebab kebongokan saya sendiri kot. Sebab saya ni kan jenis yang kalau saya mau tahu something tu saya mau tahu juga, saya tidak peduli benda tu apa gitu kan. Dan satu hari tu saya selalu dengar orang macam bercerita yang ini masa saya sudah senior sikit lah, form 3 kah, form 4 macam tu. Ini macam sudah banyak cerita didengar di college tu kan, tapi malangnya saya tidak pernah pun lalui. Just yang dengar bunyi orang cuci baju tu je yang saya pernah. Yang lain tu kalau orang ceritakan saya selalu terfikir, kenapa saya tidak pernah dengar, kenapa saya tidak pernah ini. Dan ada nih college di asrama saya ni kan sangat popular cerita hantu satu kaki. Kalau diorang tersedar tengah malam, diorang akan ada dengar bunyi tok tok tok, macam orang main kelingking tu. Ada satu malam ni saya curious lah, saya terfikir untuk macam stay up just untuk dengar bunyi tu, bungok kan. Masa tu masa stay back lah. Stay back ni maksud dia kami orang tidak balik hujung minggu. So masa stay back tu saya macam challenge diri saya lah untuk tidak tidur dan untuk tunggu bunyi tu. Kan ngam-ngam katil saya di atas, ngam-ngam tepi tingkap kami orang dulu dia macam window fan tau, kamu tau kah window fan yang tik-tik begitu tuh, yang satu punya cermin tuh. So kami ni jarang tutup tingkap sebab panas kan, mana ada aircon, just ada kipas je. Dan saya ni saya tunggulah
tiba-tiba kan ada tuh bunyi, memang bunyi dia tuh kan cukup jelas bah di koridor kami orang tuh tok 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 begitu. Mula-mula tuh jauh bah bunyi dia, tiba-tiba tuh kan makin dekat di depan bilik kami orang. Dia stop sana. Kau rasa apa? Saya akui masa itu saya takut lah, tapi pada muka lah kan sendiri yang mau challenge benda macam itu kan. Dari sana saya memang tidak mau sudah macam cakap yang pelik-pelik lah. Kalau ada yang cerita ini saya tidak mau macam terlampau kepo, apa tuh, kenapa tuh begitu. Saya just biar begitu. Untuk di asrama itu lah pengalaman saya yang seram, tapi kalau untuk orang kena rasuk tuh memang banyak lah. Sampai kayak ada satu hari Jumat tuh ada kejadian yang berlaku besar-besaran di asrama kami orang, sampaikan warden pun terlibat, pengetua pun terlibat, sebab ramai sangat orang kena rasuk itulah sekaligus tahu, sampaikan kami orang kena suruh balik kampung sebab terlalu macam teruk lah juga masa itu. Saya pun tidak tahu juga lah benda itu sebenarnya betul ke tidak, sebab saya just tengok macam tu. Masa tu juga adalah satu orang yang kena rasuk ni kan, dia cakap macam ni, sebenarnya asrama kami orang tu macam dia ada menyimpan sebuah kisah lah, ada orang macam bunuh diri, kunun begitu. Jadi dia ni mau kami orang ni jumpa dia punya barang di dalam satu bilik ni kosong, tak pernah ada orang pakai, tak pernah dibuka, tak pernah diguna, macam dia berkunci saja. So orang tu cakap benda tu ada dalam tu barang dia minta tolong lah dengan orang-orang di sana untuk ambil barang tu dan kasih kubur lah. Dan bila kami orang beritahu dengan warden benda ni, next year dia tu bilik tu sudah direnovate dan dijadikan bilik baru, tapi dia punya suasana tu okey sudahlah, tidak seram macam yang before bilik tu berkunci semua. So sekarang jadi bilik macam biasalah, dan saya tidak tahu lah yang tinggal di situ sekarang okey ke tidak. Okey, ini cerita saya di college. Masa di universiti pun saya tinggal jadi budak college lah. So basically masa MCO hari itu kan saya adalah salah satu antara student yang tersekat lah di college, sebab saya final year sudah kan, jadi macam maulah macam spend time dengan diorang kawan begitu kan. Unfortunately keadaan dia menjadi lain bila COVID-19 menyerang. Kalau di college ni kami orang punya college tu apartment lah. Dalam satu apartment tu ada 5 bilik A, B, C, D, E. 2 bilik ni is single, 3 bilik ni is double itu. So untuk senior kami orang akan dibagi bilik single. Yang bilik double 3 ni adalah untuk junior. Sebelum MCO tu ngam-ngam kami orang is midterm break untuk selama seminggu, dan masa seminggu tu banyaklah orang balik sebab cuti seminggu, siapa tak mau balik. But then di pertengahan cuti midterm break tu MCO dijalankan. So college memang sangat sunyi. Yang saya selalu dengar is bunyi orang tarik kerusi, bunyi orang tarik perabot. Tapi saya selalu macam berpikiran positif lah, mungkin tu orang di atas, mungkin dia tidak balik juga macam tu kan. Jadi saya bebas saja lah. Satu malam ni saya terbangun. Saya ni kalau saya terbangun saya memang terus tengok handphone. Saya tengok jam 2 lebih macam tu lah. Saya mau tidur balik tapi tak dapat, so saya just main handphone lah. Tiba-tiba saya dengar bunyi orang bersorak. At first tu saya fikir siapa juga, macam kamu tahu kah bersorak itu macam mana, dia macam orang tengah tengok bola, dan bila benda tu gol dia orang macam bersorak ramai-ramai begitu. Dan saya pelik lah, mana ada FIFA kah, World Cup kah, apa-apa kan time musim corona ni mana ada kan. Saya kasih positif lah diri saya, mungkin orang dari rumah sebelah kah yang tengah tengok drama Korea kan. Tiba-tiba saya dengar bunyi orang ketuk pintu tahu. Saya tidak tahu lah pintu mana satu, tapi yang pasti pintu dalam rumah saya. Tak tahu lah bilik A, B, C, D, E, saya tidak tahu. Okay? Yang penting suara ketukan tu memang di dalam rumah saya. Okay? Saya terus on lampu, coba untuk berfikir positif kunun, tapi tak dapat, sudah fikiran saya macam bercabang-cabang sudah. Tapi saya coba untuk cool down lah. Yalah mau lari pergi mana lagi kan? No choice bah macam tu kan. So hadap sajalah begitu. Lepas saya dengar bunyi ketukan pintu tu kan, saya dengar lagi bunyi sorakan yang ramai tadi. Sekarang kamu tahu di mana? Di ruang tamu kami orang. Oke, di ruang tamu beramai-ramai di sana, orang berpesta pera, kurang ajar punya hantu. Dan ngam-ngam bilik saya ni is berdekatan dengan ruang tamu lah, tidak terlampau jauh. Jadi saya dengar dengan jelas orang bersorak di sana. Cerita yang kedua kan macam yang saya cakap tadi, setiap malam saya akan dengar bunyi orang susun perabot, tolak-tolak kerusi, tolak meja macam tu kan. Saya dengar yang di rumah atas begitu. Malam tu kawan saya dari Sabah ni, dia bawa saya naik di rumah atas untuk cek sama ada penghuni ataupun tidak, sebab kami orang mau
macam buat record lah. So bila kami orang cek rumah yang di atas rumah saya, rumah tuh kosong tahu, semua orang dia balik. Jadi yang selama ini saya dengar tarik-tarik kerusi, tolak-tolak kerusi, tolak berterabur, berterajang semua tuh apa kan? Tapi saya tidak bagi tahu kawan saya ini, saya pun tak mau, dia takut, nanti dua-dua takut, matilah kan. Oke, sejak saya dengar bunyi orang ketok pintu saya tadi kan, saya terus macam tidak selesa, takut lah macam tu. So every night saya akan call kawan saya, macam call untuk sampai saya tertidur. So satu malam tu saya call lah sampai jam 12 lebih macam tu lah. Saya beritahu kawan saya, okey lah saya mau tidur sudah, tapi kamu jangan off, saya bilang gitu. Baru je saya mau terlelap kan, tiba-tiba saya dengar bunyi kerusi belajar saya bergerak tahu, macam kena gerak macam tu lah, macam kena kasih alih, nyet begitu. Saya terus buka mata tahu, macam kan masa tu saya tidur tidak berlampu sudah, sebab saya memang tak dapat tidur kalau berlampu. Memang lagi kerusi tu memang di bahagian kepala katil saya lah begitu. Jadi memang saya dengar lah kan, saya terdiam tahu. Dan tiba-tiba ni kawan saya yang tengah call dengan saya tu, kawan saya ni kan tiba-tiba tanya saya, kamu belum tidur meh? Macam tu. Saya tanya kenapa, saya cakap macam tu. Dia mungkin tak tahu lah, dia cara dia tanya saya tu lain tahu kawan saya tu. Dia tanya macam ni, kamu kayak yang alih kerusi tadi. Budaknya dia tanya lagi saya begitu kan, macam saya mau, kenapa cuma kau tanya saya? Makin saya takut lah kan. Masa tu memang saya goosebump lah, tak mau dia tanya saya lebih lanjut lagi kan. Kawan saya tu saja cakap, ya saya lah tuh, saya bilang gitu. Tapi kan lepas tu memang saya tak boleh tidur completely. Oke, itu sajalah cerita hantu kita. Cerita hantu, bukan cerita hantu lah, mungkin saya hanya berimajinasi kok, sebab sendiri-sendiri di college kan macam tu, rindu sama family lagi, pas tu mental down lagi sebab MCO kan. Dan kalau kamu orang ada cerita hantu lagi yang best pengalaman kamu orang lah di college kah, di mana mana aja, kamu orang boleh share lah dengan saya di komen. Oke, itu dari saya, bye.